que vous allez bien. كنتمنى تكونوا كلكم بخير. Alors, الدرس ديال اليوم هو la communication et acte de langage. Raconter un souvenir de voyage. يعني نحكيو un souvenir de voyage. Souvenir de voyage, ça veut dire ذكرى souvenir ذكرى de voyage سفر ذكرى سفر. في هذا النوع ديال الدروس اول حاجه كنقوموا بدراسه وملاحظه l'observation ديال l'image. نمشيو j'observe et je découvre ألاحظ واكتشف. Observe bien les images, لاحظ مزيان les images pour répondre aux questions. باش تجاوب على الأسئلة. Que vois-tu sur السؤال رقم 1 Que vois-tu sur ces images؟ شنو كتشوف في هاد لي زيماج؟ شحال عندنا من ايماج؟ عندنا 1 2 3 4 ايماج. نبداو بالايماج الاولى. كنشوفوا très bien, c'est une fillette et des enfants. Une fillette parle à d'autres enfants. هنا كاينه une ruelle toute bleue. الزنقه هنايا زرقاء. هنا une vue sur une ville. واحد لا في منظر على واحد المدينه. وهنايا une place publique. واحد المكان عام une place publique. الوغ الجواب ديال السؤال الاول هو هذا. نحاول نكتب لكم الاجوبه باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. الوغ كنشوفوا une fillette parle à d'autres enfants. بنت تتكلم مع الاطفال الاخرين. des photos avec une ruelle toute bleue زرقاء avec une ruelle toute bleue. une vue sur une ville هي هذه واحد المنظر على مدينه. une place publique هي الاخرى une place publique واحد المكان عام une place publique. ندوزو السؤال رقم 2. ندوزو question numéro 2. reconnais-tu les lieux sur la photo؟ reconnais-tu كتعرف الاماكن اللي كاينه في الصور؟ واش كتعرفها؟ وي كلشي كيعرفها. شنو هي؟ c'est dans une ville في واحد المدينه du Maroc ولا au Maroc appelée شفشاون. كتسمى شفشاون ولا فيل بلو ولا كنسميوها المدينه الزرقاء. très bien. نشوفوا الكيسيون نيميرو 3. qui sont ces personnages؟ هاد لي بيرسوناج هادو qui sont ces personnages؟ les personnages sont une fillette بنت avec ses camarades. une fillette avec ses camarades. très bien. ندوزو la 4e question. à ton avis في رأيك à ton avis هي في رأيك كيف la petite fille blonde؟ شنو كدير هاد لا petite fille هاد البنت الصغيره بلوند هي شقراء اللي شعرها اشقر. شنو كدير هاد لا petite fille؟ شنو كدير؟ la petite fille blonde partage تشارك سي سوفونير ذكريات ديالها دو فواياج ديال السفر ا شفشاون. يعني كتعاود لصحابها على لو سوفونير دو فواياج ا شفشاون على ذكرى السفر ديالها شفشاون. très bien. alors j'écoute et je comprends. استمع وافهم. écoute bien le dialogue avant de répondre aux questions. خاصنا نسمعوا الديالوج باش نجاوبوا على هاد الاسئله. alors انا غنقرا لكم الديالوج وغنشرحوا لكم. خليكم معايا. فوالا. صوفيا هذا هو الديالوج. صوفيا est contente de son voyage à Chefchaouen. فرحانة بson voyage à Chefchaouen. il partage avec enthousiasme تشارك avec enthousiasme ses souvenirs الذكريات ديالها avec ses camarades. كتشارك الذكريات ديالها مع ses camarades. alors pendant les vacances de fin d'année في les vacances ولا خلال les vacances العطلة de fin d'année ديال آخر السنة je suis allée en voiture. مشيت en voiture بالسيارة avec mes parents à شفشاون مع الوالدين ديالي à شفشاون. cette ville هذه المدينة est jolie مدينة جميلة et jolie et tranquille وهادئة.
on y trouve plusieurs sites et monuments à découvrir. لقينا بزاف ديال البلايص ومآثر اللي نكتشفوها. Pour commencer باش غنبداو on s'est promené dans les petites ruelles bleues. درنا في les petites ruelles في الأزقة الصغيرة الزرقاء de la Médina ديال المدينة. Et on acheté واشترينا plein de souvenirs. اشترينا بزاف ديال الذكريات dans les bazars من les bazars. Le jour suivant في اليوم الموالي on a visité la Kasbah. زرنا القصبة. Ces beaux jardins الحدائق ديالها الجميلة et le musée والمتحف. Ensuite من بعد en arrivant à la place publique وطا الحمام. من بعد مشينا la place publique المكان العام وطا حمام. il y a plusieurs cafés اللي كان فيه بزاف ديال لي كافي ديال المقاهي et restaurant ديال المطاعم. On a commandé un plat traditionnel. يعني طلبنا un plat traditionnel طبق traditionnel تقليدي. et du thé وشاي à la menthe بالنعناع. شاي بالنعناع. C'est délicieux. لذيذ. Finalement أخيرا le dernier jour آخر يوم on a fait une longue promenade. درنا واحد longue promenade ça veut dire واحد الدورة طويلة de la source راس الماء. المصدر اللي سميتو راس الماء مصدر راس الماء يعني واحد العين. jusqu'à la mosquée من راس الماء حتى لا موسكي ça veut dire المسجد بو زعفر. من راس الماء المسجد بو زعفر. de là-haut من الفوق la vue من الفوق la vue sur la ville est magnifique. المنظر على المدينة رائع. alors هنايا معاودة هاد الفقرة. le soir بالليل on a repris la route ولا مساء on a repris la route شدينا الطريق. nouvelle destination يعني واحد لا ديستيناسيون جديدة غيمشيو لواحد البلاصة جديدة. تطوان اي طنجي غيمشيو فيها يمشيو تطوان اي طنجي. très bien. j'ai beaucoup aimé cette petite ville. هاد المدينة الصغيرة حبيتها بزاف. ville bleue مدينة زرقاء. et la nature qui l'entoure وحبيت حتى الطبيعة اللي دايرة بها l'entoure. j'aimerais bien revenir une autre fois. بغيت نرجع مرة أخرى. c'est clair. alors غادي نكملو l'autre page 111 نمشيو لصفحة 111 ونكملو هاد السؤالين اللي بقاو. السؤال رقم 8 سؤال ولا 3 كيسيون 8 9 et 10. من بعد ما قرينا ولا قبل ما نمشيو لصفحة 111 مازال ما جاوبنا على j'écoute et je comprends. alors numéro 5 as-tu entendu un dialogue ou un récit. هادشي اللي سمعتي واش هو ان ديالوج حوار ولا ان ريسي حكايه. واش حوار ان ديالوج ولا حكايه. alors c'est un récit. très bien c'est un récit لحقاش صوفيا كانت كتعاود كانت raconter son souvenir de voyage. كتعاود الذكرى ديالها ديال السفر. c'est un récit. alors numéro 6 que raconte Sophia. شنو كتعاود صوفيا. que raconte Sophia. à quel temps sont conjugués les verbes. إلا رجعنا شفنا les verbes فاش مصرفين. que raconte Sophia. شنو كتعاود صوفيا raconte son voyage. فاش مصرفين هاد لي فيرب مصرفين au passé لحقاش كتعاود لينا هادشي في الماضي au passé. صوفيا raconte son voyage و لي فيرب مصرفين au passé. alors numéro 7 comment est la ville de Chefchaouen. كي دايره هاد لا فيل ديال شفشاون. comment est la ville de Chefchaouen.
La ville de Chefchaouen, كما قالت لنا Sofia, est très jolie. La ville de Chefchaouen est très jolie. زوينة بزاف, très jolie. Désolée. Alors, 8. Quels sont les lieux visités par Sofia et ses parents? شنو هما الأماكن اللي زاروها صوفيا et ses parents, صوفيا ووالديها. A. Le premier jour, شنو زارو. B. Le jour suivant, يعني اليوم اللي من بعد. C. Le dernier jour, في اليوم الآخر. Alors, A. في اليوم الأول زارو لا ميدينا ولي بازار. B. يعني في اليوم الثاني لا كاسبا et la place publique Wata. Et le dernier jour, في اليوم الأخير داروا واحد البروموناد de la source راس الماء. داروا دورة في la source راس الماء jusqu'à كما شفنا jusqu'à la mosquée زعفر. أنه مشاو حتى المسجد زعفر. 9. Que pense Sofia de ce voyage? Que pense Sofia? شنو كتعتقد ولا شنو كتفكر صوفيا على هاد السفر؟ واش عجبها إليمي ولا ديتيست؟ واش ما عجبهاش؟ شنو بالضبط هاد صوفيا كتعتقد ولا كتظن على هاد لو فواياج؟ Alors, Sofia a beaucoup aimé ce voyage. Sofia a beaucoup aimé ce voyage. عجبها بزاف هاد لو voyage. Alors, 10. Quelle est la nouvelle destination de Sofia et ses parents? شنو هي الوجهة الجديدة هي لا destination الوجهة الجديدة ديال صوفيا ووالديها. شنو هي الوجهة كما شفنا في الديالوج؟ La nouvelle destination c'est Tétouan et Tanger. مدينة تطوان ومدينة طنجة. مدينة تطوان ومدينة طنجة. Alors, la nouvelle destination c'est Tétouan et Tanger.